two cars along. I think it lasted February. Tha an uiread de dhreuchdan a' leudachadh gu mòr, mòr. Agus tha sin air a dhearbhadh tro dhiofar sgrùdaidhean a tha air a dhèanamh, tha thu a' bruidhinn mu dheidhinn na ceudan, mura h-eil a-nis na mìltean airson fhìrinn, ach co-dhiù na ceudan de dhaoine an sàs anns na h-Eileanan Gàidhlig, is dreuchdan anns na h-Eileanan Gàidhlig. Gàidhlig agad, ma tha e cho math 's a ghabhas a dhèanamh, sin dol a dh'fhosgladh tòrr, tòrr dorsan dhut. Às aonais Gàidhlig, tha e doirbh dha-rìribh a bhith a' dèanamh an uiread de ghluasad anns na h-Eileanan Gàidhlig. So, tha Gàidhlig fhèin ann. Ach cuideachd, an fhear eile 's dòcha nach bi daoine duilich air, chanainn-sa rianachd. Agus a bhith mothachail air an ìre gu bheil rianachd agus a bhith rianail mu dheidhinn na tha thu a' dèanamh nad bheatha proifeiseanta, dol a chunntadh airson an uabhas, chan eil e gu diofar dè seòrsa obair-ealain sa bheil thu an sàs. Tha sgilean cànain air leth feumail ma tha sibh ag obair ann am foillseachadh, 's e sin fìor anns a' Ghàidhlig agus cuideachd ann an cànan sam bith eile. Chionn 's tha agadsa ri bhith math air litreachadh, air puingteachadh agus air gràmar, chionn 's tha agad ri bhith ceartachadh nam mearachdan a nì daoine eile mus tèid leabhar chun a' chlò-bhualadair. Tha sgilean eile a bharrachd air sgilean cànain feumail, mar eisimpleir, sgilean rianachd agus cuideachd sgilean cruthachail. Ma tha thu a' cur air bhog thachartasan, cur air dòigh thachartasan, tha mòran lùib obair rianachd. Comhairle a th' agamsa do dhuine sam bith aig a bheil ùidh ann a bhith ag obair ann am foillseachadh, chanainn, cùm ort leis a' Ghàidhlig, tha e uabhasach cudromach gu bheil sgilean cànain math agad, 's cuideachd, tha e cudromach gu bheil ùidh agad ann a bhith a' leughadh, chionn 's tha thu air do chuairteachadh le leabhraichean fad an t-siubhail. Uill, tha gu leòr sgilean a dh'fheumas duine airson a bhith ag obair ann an dràma Gàidhlig, agus a' chiad rud, 's e a bhith ag obair còmhla ri daoine eile agus a bhith ag obair ann an sgioba. Gu h-àraid ann an dràma, 's e, tha thu a' feuchainn ri sgeulachd innse, agus leis siud feumaidh a h-uile caractar a bhith làidir agus a bhith cuideachail ri càch a chèile. Chan e mu dheidhinn aon duine no aon tè a tha an dràma, ach feumaidh an sgeulachd gu lèir a bhith a' dèanamh ciall dhan luchd-èisteachd. A' chomhairle as fheàrr, 's e obair cruaidh, agus ma tha cothrom agad dèanamh trèanadh cuideachd anns a' ghnìomhachas agad. Tha ceart gu leòr faighinn cothroman air an àrd-ùrlar no air television, ach cuideachd, chan eil fhios agad air a h-uile sgath às dèidh siud, feumaidh tu uaireannan ceum air ais a ghabhail, agus tha mi a' smaoineachadh trèanadh ceart a dhèanamh ann an colaiste dràma no oilthigh air choreigin, agus tha sin gu math handy. Chan eil mòran a' dol a thaobh theatar Gàidhlig airson clann no òigridh gu h-àraid, agus bhiodh e math barrachd de sin fhaicinn. Agus aon adhbhar airson sin, 's e, tha sgilean gu math gann a thaobh actadh agus sgrìobhadh Gàidhlig, agus feumaidh sinn sin a bhrosnachadh le bhith a' sealltainn dhaibh eisimpleirean againn fhìn. Tha cothroman gu leòr a-muigh an siud, agus tha na sgilean agad a' brosnachadh thairis na bliadhnaichean cuideachd le na diofar chothroman, agus chanainn ri duine sam bith a tha òg agus ùidh aca ann an dràma, thig thugainn agus ma tha Gàidhlig agad agus tha ùidh agad ann an dràma, tha cothroman ann agus gheibh thu an cothrom. Uill, bho chionn bliadhna no dhà, tha mi air a dhol a-steach dhan àrd-sgoil, Sgoil MhicNeacail, far a bheil mi a' sùileachadh stèidheachadh cùrsa ùr ann an ceòl Gàidhlig, far a bheil sinn dòchasach gun seall sinn, gun cuidich sinn le ar n-òigridh a bhith a' cruthachadh, sgrìobhadh agus a' cluich air òrain 's dòcha ann an nòs ùr ann an Gàidhlig. Tha mi a' creidsinn gu bheil ceòl Gàidhlig agus Gàidhlig dìreach cànan mar chànan sam bith, dh'fheumadh daoine a bhith glè sgileil ann an Gàidhlig. Chan eil eadar-dhealachadh, chanainn, eadar Beurla agus Gàidhlig fon taobh sin. Agus cha bu chòir dhuinn a bhith a' smaoineachadh nach eil Gàidhlig cho math ri Beurla. Nam bheachd-sa, Gàidhlig 's dòcha nas fheàrr na Beurla ann an ceòl. Tha e gu math freagarrach ann, tha mise a' smaoineachadh, airson a h-uile seòrsa ceòl. Tha mise a' smaoineachadh gur e fear de na feuman as cudromaiche, chan e a-mhàin ann an ceòl ach dhan a' Ghàidhlig anns an fharsaingeachd, 's e gum faigh sinne feuchainn ri misneachadh a' chlann airson a bhith a' sgrìobhadh òrain 'S dòcha ann an nòs ùr, tha ceangailte riutha fhèin mar ghinealach. Ann an cuspairean a tha ceangailte riutha fhèin. A' chuid as motha de na h-òrain thraidiseanta, tha iad a' bruidhinn mu dheidhinn suidheachaidhean a bh' ann bho chionn fhada. Rud nach eil mi a' cluinntinn mòran dheth an-diugh, a bharrachd air dhà no trì de dhaoine, 's e òrain ùra a sgrìobhadh ann an Gàidhlig a tha a' buntainn ris a' ghinealach seo fhèin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil cothroman ann an-diugh nach robh ann nam àm-sa nuair a bha mi anns an sgoil gu sònraichte. Agus ma tha na sgilean ciùil aca agus gu sònraichte na sgilean cànain aca, tha mise a' smaoineachadh gu bheil cothroman mòr ann an-diugh do dhaoine a dhol a dhèanamh obair anns na meadhanan. Uill, 's e cultaran comharsanaich a th' annam, tha mi ag obair aig Comhairle nan Eilean Siar, agus tha mi a' cruthachadh pròiseactan Gàidhlig son chlann eadar an aois 3 agus 18 bliadhna. Tha mi a' dèanamh na pròiseactan uile gu lèir tro mheadhan na Gàidhlig, agus feumaidh tu bhith fileanta gu ìre ann an Gàidhlig agus le ùidh ann an Gàidhlig. Agus na daoine a tha sinn ag obair leis, daoine proifeiseanta, feumaidh Gàidhlig a bhith acasan cuideachd. Agus rud a tha sinn a' feuchainn ri bhith a' dèanamh, 's e a bhith a' ruith pròiseactan a tha foghlamte agus spòrsail son a' chlann. Agus an dòigh a tha sinn ga dhèanamh, 's e son a bhith a' dèanamh Gàidhlig tarraingeach dhaibh. Nuair a tha iad san sgoil, tha mi a' smaoineachadh, tha mathematics cudromach, tha Beurla cudromach, cuspairean mar sin, ach cuideachd, tha mi a' smaoineachadh, tha e uabhasach cudromach a bhith a' bruidhinn air beulaibh daoine. Agus tha dràma uabhasach math son sin, son a bhith a' toirt misneachd agus son a bhith a' toirt earbsa do dhaoine. Agus ma tha thu ag iarraidh a bhith a' dèanamh math nad bheatha, feumaidh tu bhith math, dìreach a' seasamh an-àird agus cleachdadh do ghuth, agus tha dràma a' dèanamh sin. Tha tòrr chothroman cosnaidh anns na dol air adhart aig Fèisean nan Gàidheal. Taobh a-staigh na buidhne, tha 17 duine againn ag obair air diofar phròiseactan. Airson obair nam fèisean bho latha gu latha, tha 13 duine againn eadar oifis ann an Inbhir Nis, oifis san Eilean Sgitheanach, agus tha triùir eile againn sgaipte ann an diofar sgìrean na h-Eileanan Siar, Loch Abar agus Earra-Ghàidheal. So tha sin a' ciallachadh gu bheil mi a' dol a lorg luchd-teagaisg airson iomadh seòrsa rud, bhith teagasg diofar ionnsramaidean ciùil, seinn, dràma, ealain, agus cuid de na fèisean a tha a' ruith clasaichean sònraichte, can iomain no spòrs eile, streap, coiseachd, còcaireachd cuideachd. So tha iad a' lorg tòrr diofar dhaoine. Feumar sgilean Gàidhlig a bhith aig a h-uile duine a tha a' teagasg aig fèis. Tha farsaingeachd de sgilean aig na luchd-teagaisg a tha sinn a' cleachdadh an-dràsta, ach tha sinn dìreach air poileasaidh ùr Gàidhlig a chur an gnìomh, agus tha sinn ag amas bho 2012 a-mach gum bi co-dhiù beagan Gàidhlig aig a h-uile neach-teagaisg a bhios aig na fèisean. Mholainn-sa dhan òigridh a tha ag iarraidh a bhith ag obair sna h-ealain Ghàidhlig na sgilean Gàidhlig aca a chumail suas, a' gabhail na cothroman a tha iad a' faighinn san sgoil. Tha tòrr chothroman ann anns na sgìrean ionadail cuideachd, agus chanainn-sa ma tha ionad ealain ann, no cèilidhean, no fèisean sam bith a' dol air adhart, gum bi iad gam frithealadh. Agus mar a thuirt mi, 's e cumail suas na sgilean Gàidhlig aca gu math cudromach sa obraichean anns na h-ealain.